Buenas tardes, queridos amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Por aquí vamos con un poemita de Héctor Soto. Y dice así: las plantas nos ofrecen su sombra, nos protegen del calor, nos dan su fruta y nos alimentan, nos curan con sus hierbas, son nuestras amigas. Desde el principio de los tiempos nos acompañan en nuestra evolución y nos ayudan a crecer. Son seres vivos que merecen nuestro amor y nuestro respeto, porque nos dan tanto y nos ayudan a disfrutar la vida en todas sus formas. Amigos, aquí los dejo disfrutando lo que resta del videíto. Estoy totalmente de acuerdo con este señor. Hay que cuidar las plantas y la naturaleza en general, porque ellas son la vida misma. Nos vemos en el próximo. Sigan disfrutando lo que resta del videíto. Estén muy felices y hasta la próxima.